Ассаламу Ӏалайкум, моаршал да шуга, мехкахой, эфире я «ЛерхӀаме къамаьл» яхаш йола программа. Тахан вай дувцар дар вай мехка латташ дола хьал да, хьал аьлча, Ӏалам лорадара, иштта цӀено лораяра долаш дола хӀама. Цу хьакъехьа вай студе баьхка хьаьший ба, моаршал да шуга, хьаьший. Керттера хаттар хьога хургда са, Мухарбик, экологе болхло хьо хилар бахьан долаш, мишта латт вай таханарча дийнахьа мехкара хьал? Таханарча дийнахьа ер шу объявить даь год экологии да, 2017-гӀа шу ма дий ер, еррига Россе объявить даь год экологии да. Цу год экологех из цох лаьца разработать яь план мероприятий республиканский, глава республикас утвердить яь я из. Цига чуйоагӀаш 84 мероприятие по республике. Дукха мероприятеш я цу чу йоахкаш. Таханарча дийнахьа царех процентов 80, 85 исполнить яь я уж мероприятеш. Уж территореш цӀенъяр, несанкционированный латташ, свалкаш дӀайоахаш, очистной сооруженеш йолчар, да, сброс еш йола, хи чу сброс еш йола цар цу чура. Уж в порядок привести деш, разрешительной документации, решение на право пользования водным объектом оал цох, уж оформлять деш, дукха акцеш я укхаза провести деш, «Вода России», «Зелёная Россия» яхаш, дукха акцеш участвовать даьд вай. Болх дӀабодаш ба, цхьаькха план я разработать яь, утвердить яь план муниципальных образований. Тоже приуроченный я из году экологии. Цу планца болх беш администрацеш, вай республике мел йола администрацеш болх бу. Начале года 24 свалка яр вай территоре несанкционированный. Таханарча дийнахьа 17 йисай. Уж дӀайоахаш латташ болх бу вай дӀабодаш. Болх бу дӀабодаш. Цу вай республиканский плане самый основной йоккха йола мероприятие строительство полигона по обращению с отходами яхаш. Из таханарча дийнахьа хьаяь, сортировка уже Ӏооттаяьй, сортировочный из лини Ӏооттаяьй. ДӀахо уже Москве каьхаташ Ӏодехийтад цар, экологически экспертиза еза цу проектно-сметной документацех. Из экспертиза яьчул тӀехьагӀа лицензия по обращению с отходами яхаш, из хьалу цар и государственный реестр размещения отходов, объектов размещения отходов яхаш, цига чу внести ю цар из объект, из полигони, из внести даьчул тӀехьагӀа ший законно ший мел йола от первого до пятого класса опасности отходаш принять де йиш йолаш, утилизировать де йиш йолаш, переработка е йиш йолаш, иштта комплекс хургья вай из. На самом деле завод яц, комплекс хургья из. Дальше переработка оттае болх беш, инвестор ва из болх беш вола. Мухарбик, хӀанз Ӏа хьадувцачох вай кхетаду болх дӀабодаш болга. ХӀаьта вайна бӀаргагуш да-кх хӀанз тӀехьарча хана укхаза хьабелгалбоаккхаш, хӀаьта цхьацца йола моттигаш, цхьацца тазар де дезаш моттигаш йолга. ХӀанз цу хьакъехьа тӀехьарча ханашка балхах фу аргдар? ТӀехьарча хана балхах хӀанз именно уж свалкаш дӀаяха яц аьнна, несанкционированный свалкаш дӀаяха яц аьнна, администрацешта штрафаш техай оаха. Там по 200, по 300 тысяч, от 200 до 300 тысяч предусмотрены я цига чу на юридических лиц, на должностные лица штрафаш техай оаха. Из болх хьа ца барах. Цар материалаш рассматривать деча хана шоай представителаш хьаухаш от администрации цар ходатайствовать деш, объяснительнаш язъю цар, но это паччахьа утвердить яь план я из, своевременно цига бе безаш бола болх хьа ца бар, хьож ма хьожий тхо, массанахьа обследование ю, республике мел йолча населённый пункте инспектораш дӀа а ухаш, объективно администрацеш представлять деш информаци проверка ю цар. Цар дӀаяьккхай, яьккхай яц. Болх дӀаболабаьб цар, беш ба уж, на какой стадии подход цар мишта я хьажа-хьаже, из таӀазар аьлча, из штрафаш йийтай оаха. ГӀод тохар из дика болх ба, тӀаккха таханарча дийнахьа мел ха оттаю оаш царна, из болх цар дӀабоаккха болаш? Предписание, плана чу латташ яр цига уж срокаш, там до 20 сентября цу плана чу срок латтар. ТӀаккха материал, административный материал составить даьчул тӀехьагӀа предписание лу царна, ши кӀира лу, е цхьа йоккха объём йолаш, или реально срокаш лу оаха царна. Ер цу предписани тӀа срок Ӏооттае, из предписанеш вручить ду оаха нарушителашта. хьадар да аз, тахан сиха укх кӀира, шин кӀира арабаьнна нах болх ма ба. Валлахь, нах ба болх оттабе дий хьона, шоай хургда дий хьона, тхоай вӀаштӀехьа долаш дола хӀама хьадегӀерца мусора доккха да, цхьаннахьа хьае, шиннахьа ваьб, хьачакхдаргдолаш хӀама дац ер дий хьона, ер дукха хана денз хьабоагӀаш болх ба ер дий хьона. Вай тарлуш дола хӀама хьадергда-кх вай. Вешта ма дой вер. Укх юрта бахаш бола нах фу аргдар Ӏа, хӀанз уж хӀамаш леладеш? Дера къона укх юрта аз фу аргдар аьлча, укх юрта бахаш нах дий хьона. Укх юртара нах ма бий ераш, ераш боацаш кхы нах ма бий, уж Ӏокхувса нувхаш, уж Ӏокхувса кхожий. Дутаре чӀоагӀа бакъ ма дар, дехар дар са укх юртарча нахага. Акхарга меттала массадолча вай къамага ма дар са дехар дий хьона. Уж кхож, нувхаш Ӏо ма кхувса, хьайна лазар ма дий из, бераш ма лелае ара. ЧӀоагӀа харца хӀамаш да-кх уж, вайна ца эшаш хӀамаш да уж дий хьона. Идрис, хӀанз хинкхаьчача тӀехьа шийга ха луш хилча, дӀахо гӀод тохаш болх дӀакхухь ма йоахий, комитет болхлочо. ВӀаштӀехьа лазаш болх дӀабахьа тоъий шоана из ха? Дукха болх бий шоана хьажжа латтар? بسم الله الرحمن الرحيم. ВӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай. Амин. Бусалба Ӏаьдала цӀено ах бусалба, ах ди да йоах бусалба цӀено. Укхунна цӀена вай. ХӀанз Мухарбика из ма аьлла, республике год экологии хилара хьаяь план я. Цу плана тӀа язъяь латт мухӀара Ӏооттаяь, хьа мел де дезаш дола хӀама администрацес а, кхы мел йола организацес а. Сога хаьттача, цӀено саго лелае еза ши волча, цӀагӀа вале цӀагӀа лелае еза, коа лелае еза, юрта лелае еза, мехка лелае еза. Нагахьа санна хьоашал дӀаваха кхычахьа хуле, кхычахьа лелае еза, наха зем боаккхаргболаш ший дикагӀа оагӀор. ТӀаккха цу планага хьежжа яздаь латташ да мухӀара, хӀанз укхо аьннача тайпара. Нувхаш дӀакхувсаш, харцахьа нувхаш дӀакхийса кхаллаш дӀаяхари, хьасташ тоабари, парки, скверы яхаш моттиги, нах салаӀа моттиги я. Уж моттигаш ягелажи, тӀаккха цу тӀара аз фу аргдар аьлча, из мусор дӀаяккхари, из аха шоай болх хьабу, болх дика бу бакъдар аьлча. ТӀехьара дӀа а баллалца предписанеш хьаю. Юртдаьш из болх хьа ца беш баббалаш бац, юртдаьн беттале, юрта мел баха нах хьабеш болх ба, субботникаш, кхыйола моттигаш еш, моттиг лелаеш хьадоагӀаш да. ХӀанз год экологии дӀачакхдоалаш болх хӀанз Назрановски района хьоайча, тхона цу планага хьежжа бе безаш болх бар, харцахьа нувхаш Ӏокхийса, пхи юрт яр тха: Сурхоте, Экажкъонгий-Юрте, Дулкх-Юрте, ТӀой-Юрте, Яндаре. ТӀой-Юрте, Яндаре, Дулкх-Юрте совет Ӏаьдал денча хьайоагӀаш йола къаьна свалкаш яр. Тахан денз Дулкх-Юрте, ТӀой-Юрте цига мел йола свалка дӀаяьккха яьннай. Ший истол ма цӀена яь латташ я из моттиг, ахьа ба, ахьа хьежача хӀана ховргда ма дий из. Дулкхурта чу дӀаяьккхай. Экажкъонгий-Юрта хьайийллай свалка. Хьайийлла, свалка хьахинначул тӀехьагӀа, из ца езале хайначул тӀехьагӀа, из дӀаяккха оттаяь, из дӀацӀенъяь, из дӀаяьккхай, цхьацца моттигаш йисай дӀацӀенъе езаш. Дала аьннадале, цхьан шин кӀира дӀацӀенъе из моттиг. СурхотӀара яр дӀацӀенъяь Ӏооттаяьй, Яндаре яр дӀацӀенъяь Ӏооттаяьй. ХӀанз уж хьасташ хьоадаь долаш, хьалха тха дахача хана цхьа Экажкъонгий-Юрт цига даьнна гу боаккхаш тха а хиннад ГӀазиков Дани. ТӀаккха цу хана юртдаша аьннар дар, е хьасташ тоабара, иштта хӀара сага ший-ший истори цӀахаза, цхьацца саг ваьха хьасташ ба укхаза. Из бахьан долаш хӀара тайпаша дӀабаьнна болх дӀабахьа лаьрхӀа да тха, тоаде долаш. Цул цхьа хьакъ фуд шун хӀанз? Тахан денз пхи хьаст тоабаьб Назрановски районе, кхо хьаст Яндаре тоабаьб, ши хьаст Бурукал тоабаьб. ГӀазиков бар тоабаьб, Дала аьннадале, кулг дӀакхаьча хургдац цун, хӀанз болх моттиг тасса йита яц цун цига. Хьасташ вай истори я, хьаст хьадагабехача сага ший дӀанга хилар дагадоагӀа, хоза хӀама дагадоагӀа, дика хӀама дагадоагӀа. Мухарбик, хӀанз уж хьасташ тоаде, уж гаьнаш дӀа-юха оаш тӀадалар сенца хоттаденна да шун из? Из хоттаденна да хӀанз тӀехьа пхи шу дузаш, шу ма дий республика. Цу плана чу Ӏочуоттабаьр тӀехьа пхи хьаст ба, ер республиканский план по году экологии, тӀехьа пхи хьаст оттабаьбар уж республике тоаде да аьнна. Тоадаьд уж, дукха нах тоадаьд, хӀанз галашка тоадаьд, цхьаькха хӀана шоана дайна хургда, цу галашка хьачуоттача чӀоагӀа хоза тоабаь Ӏооттабаьб цига хьаст, гӀала, иштта хӀама я. Хьал юрта хьалааравоалача бар цига, хӀанз цхьаькха юрта юкъе кашамаш доахкача кагийча наха шоай таронца, шоай кӀезига ахча хӀама вӀашагӀкхийтта, таро йолчо тоадеш да уж, юрта юкъе тоадеш латт, кашамаш тӀехьа тоабеш латт цига уж хьаст. Хьасташ тоадаьд вай цига, хӀанз Назрановски районе укхо ма аллара, цу Яндаре тоадаьд, Барсуке тоабаьб, пхи хьаст тоабаьб. А в общем, цу чу лаьтта тӀа пхиъ хьаст бар. Проблемно йолаш йола моттиг малагӀа я вай, из мусор йий, из отходаш йий, уж Ӏокхувсари, кхувсаш, хин йисте кхувсаш, хишта йисте кхувсаш, дӀадаккхача кхувсаш я уж. Нагахьа санна вай цох организованный сбор хьайой администраци болх бу из непосредственно. Е ЖКХ хила еза городской или районный ЖКХ яле, из сбор мусора организовать, из болх организовать бе безар администрацеш я. А таханарча дийнахьа хӀанз укх шера определить ве везаш ва оператор, региональный оператор, цхьа оператор хила веза вай. Цо тарифаш устанавливать йо, цо вывоз мусора йий на полигон. Из болх бе безар из ва. Дала мукъалахь, е болх меттабоагӀаргба аьнна хет сона, акхар шоай дакъа лоацаргда цига, цу региональный операторо цо ший дакъа лаьца вывоз, из да на полигон сдавать еш, из болх бе безаш ба из. До конца года хьабе безаш, чакхбаккха безаш болх ба из, определить ве везаш ва, на конкурсной основе определить ва из оператор. Мухарбийс аьнна цхьа ши дош Ӏотохар из. Из мусор яха, из нувхаш дӀа а яха, Ӏа моттиг ӀацӀенъяьчул тӀехьагӀа, дӀахо Ӏа цун моттиг хьа ца нийсъе, Ӏотасса езаш йола моттиг, дӀахьо езаш йола моттиг, уж хьаургья уж. ХӀанз цу ТӀой-Юртаи, цу Дулхарта лаьрхӀа ала безам бар са, «Эко-сила» яхаш цхьа организаци я. Царца договорённость елаш, цар тхона ёмкосташ Ӏоувттаю, ёмкостью, аьшкан цистернаш я уж, 8-12 кубов я уж. Ну, уж дика я пищевой отходашта. ТӀаккха саго цӀа дохадича, кхыйола мусор хилча, цо яхьа-яхьа цхьа КамАЗ Ӏочуйоассача, из хьалмавийрзий сразу. ТӀаккха акхарца дагадеана, хӀанз дика хетар тхона, вӀаштӀехьадоаларе, ТӀой-Юрта йисте карьер я, выработанный латташ, 8 километров на отдаление от Кантышевой, 2 километра отдаление от Кантышевой я из, на 8 километров отдаление от Долаковой я из. Нагахьа санна из карьер узаконить даь моттиг я тхо вӀаштӀехьадоаларе, именно строймусор йий, сага хьаж йоагӀаргйоацаш, новкъа йоацаш йола, кирпишка яле, кхыйола хӀама цига Ӏочутувсаргйолаш. А пищевой отходаш действительно заключить даь договор цу «Эколайфе», «Чистый мире», «Экосила» яхаш организаци я, царца договор заключить даь нах, шоай юрта бахаш бола нах. Цар цига дӀатергьяр, Ӏочутувсаргьяр, цар дӀакхухьаргьяр из мусор шоай мехка. А вож из йоккха мусор цига Ӏочутувсаргьяр, вӀаштӀехьаьлча, тӀаккха Мухарбика ма аьлла, запланировать даь хьаер латташ полигон ма йий вай по складированию, переработке бытовых отходов. Из как раз йоаллашехьа цига хьацӀенъяь моттиг кхы гӀозъяргьяцар вай. Еррига мусор цига Ӏочукхувсаргьяр вай, тӀаккха укх яхаш йола полигон хьавӀаштӀехьаяьлчул тӀехьагӀа, из еррига мусор цига Ӏокхухьаш переработать де йиш яр цун. Аз сенна яхар аьлча, вай хьадаь хӀама доадергдоацаш, вай хьийга къа, вай дӀаяьккхачул тӀехьагӀа къа ма хьийгий саго. Ахча затраташ я, кхыйола моттиг я, кхыйола моттиг я. ТӀаккха саг Ӏомаваргвар. Саг Ӏомаве веза. Цхьавола саг ший Даьлагара Ӏома хьавоагӀаш ва, цхьавар хьалхадаккха дезаш ва. Иштта Дала хьакхеллад-кх вай, массанена дӀакхоачашдац вай хьаькъал. Укхаза долаш дола хьал, саг раьза хургволаш хьал дац укхаза долаш. Ер хӀанз сона тӀехьа дагайоагӀаш, тхо зӀамига долча хана, хӀанз 15-20 шу хьалха тхо лувча а ухаш, тхо лувча-лувча, хӀанз цӀа хьасташ долаш. ТӀаккха школе тхо хьалдехкача, школе Ӏаькъал дехке, укхаза хьаста хий мелаш, иштта моттигаш яр укхаза. ХӀанз цу хьаста баса бац, ер моттигаш бӀехъяь моттиг я укхаза. ТӀаккха дуккха маьждига имамо, Даьла хьадоаладеча пӀаьраска дийнахьа, хӀама белгалду, дувцар. Ер хьарам хилар а, ер мегаш ца хилар а, Ӏаьдала оагӀорахьа, Даьла оагӀорахьа, масса болча наха хо, хӀаьта а, цхьацца хьона, цхьа Даьлах ца кхераш болча наха, е моттигаш аренаш бӀехъеш, е хинаш бӀехъеш, хӀамаш леладу-кх укхаза. ЧӀоагӀа харц хӀама да-кх, Дала хьарам даь хӀама да-кх ер. ЧӀоагӀа во болх ба-кх. ХӀанз таханарча дийнахьа бетта 300 сом дӀаделча наӀартара дӀакхухьаш, хӀара кӀира цӀазза нувхаш дӀакхухьаш латташ я наӀарта. ХӀаьта са хаттар сенца хоттаденна да аьнначул тӀехьагӀа, из цар дӀакхухьачар мича кхухьаш я уж? Мусор вывозить деш мел йола мусор вай республикера, Мухарбика яхар, региональный оператор хӀанз, инвестор ма вий цига болх беш, цу полигоне. Территориально Нестеровски относиться деш я из территория, полигон йолаш йола. ТӀаккха даже в большей степени хӀанз Идрис ма Сунжа аьнна дела яхаш, ближе к Сунже я из. Расположен на окраине Сунжи, в границах сельского поселения Нестеровское. Ший йола мусор, республике мел йола мусор, определить даь, цига дӀакхухьаш, цар из болх действительно чӀоагӀа дика хьабеш латт, къахьегаш боахк уж, шоай хӀанз селхан къамаьл даьд аз цар руководителаца, шоай хӀанз экспертиза чакхъяьлча, из болх дӀахьош латт, Мухарбика хьоадир из. Мусороперерабатывающий завод Ӏооттаяь латташ болх беш я, стекло, картон, металл, шоай сортировать деш. Болх дика хьабеш латт цар, действительно. Укх шера вообще в целом ала безам бар са, беш латташ бола болх, Ӏаламат дукха болх баьб, дукхагӀа вай мехкда тӀехьажаш хилара, цун контроль уж да из болх. ТӀаккха комитет экологии чӀоагӀа хоза наьха санна цу гӀулакха терко еш, болх беш боахк. План по году экологии тхоай могачох цу гӀулакха чӀоагӀа къахьийгад оаха. ТӀаккха аьттув болчара нахаца, нахага кӀезига кхайкхар дар, дехар дар. Вай мел чӀоагӀа дувце, вай из мусор дӀаяьккхаяр аьнна, вай ӀацӀенлургдац. Идрис аьлар, вай динца дар ма дий, ах дин да аьнна, цӀено. ТӀаккха цул сов Ӏадаташ ма дий вай вайнаьха. Вай из лораде могаш хилча, тахан дӀацӀенъю, кхоана юха мусор Ӏоилла латташ хул. Даже вывоз мусора еча хана ший-ший цхьа хӀама йицан оттаяь, Ӏуйрийна дӀахьо. ТӀаккха из Ӏуйрийна Ӏо ца оттае, ший хана дӀаяхьачул тӀехьагӀа яхье Ӏоотта. ТӀаккха уже массайтта дийнахьа кӀира латташ хул из мусор уже Ӏо ца йоаккхаш, ший-ший хӀама йицан вывоз. Вообще на территории Сунженского района аьлча, хӀанз дӀакхухьаш, мусор дӀакхухьаш, Сунженский ЖКХ и по городу болх беш отдельно. А районе йолаш йола сельские поселенешка болх беш ООО «Экосистема» и, тӀаккха цхьа дукха йолча метте из болх бу, цо болх бу, кхы «Чистый мир» яхаш бараш ба болх беш. Цар шоай болх дика бу, дика дӀахьо. Царга ала хӀама долаш де дац, дукхагӀдар нахаца тӀаккха, нахаца. Эггара дукхагӀа бола бала нах шоай мусор кхувсар, цӀенъяь моттиг лар ца яр, из мара кхы бала бац цига. Вешта тхоай могар оаха хьаду, цу организацеша шоай могачох, шоай бахьа безаш бола болх нийса дӀахьо, дика хьо. А фуд шоана тахан эшар, хӀанз шоана ма хетта из болх дац бахар бахьан малагӀа? Из да-кх эггара эшар, нах шоай цӀено лораяр. Мусор лишний Ӏо ца кхувсар. ДӀахо деррига хӀаман кхоачам болаш да шо, дий? Вешта, тхоай могар аз ма аллара, оаха хьадеш латт, дергдолаш да Дала мукъалахь. Цунах цхьаккха мало ергйолаш дац. ТӀаккха тахан а дӀаяьккха аз ма аллара, через час яхьа цига Ӏокхесса, Ӏооттаяь мусор латташ хилча, вӀаштӀехьадаллалц, тӀаккха уже чисто материально вӀаштӀехьадаллалц, минот массехк цига дежурный оттаваь, вӀаштӀехьа латталургвац из мусор лораеш. Мухарбик, хӀанз цу кӀалхара гӀулакх мишта дувц вай? Цу метте ерригаш дӀакхухьаш йола метте. Таханарча дийнахьа цу полигоне яхар вай организованный. Уж полигонаш йоацаш кхы пхи площадка я вай временное размещение отходов яхаш. Цига чу размещать ю примерно Вознесеновке, шиъ Назрановский районе, Назране и Сунженский районе пхи площадка я временный отвод я, цига чу контейнераш Ӏооттаяьй, 30-кубовые мост цунаш хьахетаргья. Цигара из экосистема, из полигон еш волаш вола цу инвестора, цу экосистема яхачара, цигачара цар вывоз ю, шоаш ю цар вывоз туда, свой полигон. Вай полигон тӀа таханарча дийнахьа, аз ма аллара хьалхагӀа сортировка уже Ӏооттаяьй цар цига чу хулий, стекло, бумага, пластик, уж мел хӀама уже сортировать ю цар. Сортировка, переработка йиш йоацаш йола уже отход да цар, шоай ду цар, разместить ю цар шоай территори тӀа. И населённый пункташ я хӀанз цу акхар яхаш тайпара, е население, вай нах, вай бахаш бола нах, определённо хӀанз улицаш график Ӏооттаяь, цхьан дийнахьа по чётным или по нечётным дням акхар сбор цар хьаараяьккха, из мусор наӀарга оттайой, шоай ЖКХ-ш акхар вывозить ю, из цига чу ЖКХ-ш, городской, районный ЖКХ-ш вывозить ю цу полигоне, вывозить е езаш. Эколайфи, Экосистемай, цар юаш вывозить. Они тоже вывозят эти отходы, вот, пакеташ, уж мусор хьаарайоаккхе, цхьачар контейнераш оттаяь, цхьачар «Чистый мир» оттаяь, шоай договораш да цар. Цхьачар Эколайфаца договор да, цхьачар Экосистемаца шоай договораш заключать ду цар. Цар из вывозить еш я. Единственный из момент из, ший хана хьаараяьккха Ӏа ца оттаяре, хӀанз ма аллара, уже вывоз хинначул тӀехьагӀа, цу улица тӀара мусор дӀаяхьачул тӀехьагӀа хьаараяьккхе Ӏа оттаю, тӀаккха дӀа цискаш, жӀалеш, хьайбаш цар дӀа-хьа кхессе, из мусор дӀа-хьа кхосс из. Разбросать еш, пакеташ чура хьаараяьккхе, иштта цигача мусор, из харц да. Оал дӀаяхаш да из, оаха тхоаш дӀадахача дӀа сходы граждан хул, хӀара юрта ший график составить яь. Цигача дӀадахача тха болх лоаш оаха объяснять ду из. Цигача боккхий нах хул, дийша нах хул, юртбахаш бола активни нах хул, общественникаш ба цигача. Иштта, ну, из момент я вай чӀоагӀа. Вот цигача из мусор цу Наср-Корта, цу трасса юхе вола хьал, цкъа, шозза, кхозза хиннай из случай из. Хана дӀа ца яхьара хиннай, дӀаяхьачул тӀехьагӀа хьаараяьккха цига пакеташ Ӏооттара, цигача дӀа-хьа кхосс из мусор. А цигача бӀехъю моттиг, бӀехъю. Конкретно йолаш йола населённый пункташ, цигачара болаш бола участковыйш цар цхьацца болх вӀаштӀехьабаллалца. ХӀама баллалц аьлча, ер тха болх ба, тха болх бац яхаш хӀамаш хул. Приходится каждый раз звонить МВД, цар лакхилаш, ва хьакима къамаьл дувцаш, хьатӀавайта, дӀатӀавайта яхаш моттигаш хул. Цар нагахьа санна, хӀанз струп хьачула саг, кхывола саг, цар болх беш хилча, хургдоацаш дукха хӀамаш да вай. ДӀакъовлда моттигаш маьс, но нувхаш йолаш моттигаш я, навалаш йолаш я. Санкционированный, несанкционированный свалкаш ала моттигаш яц, но навалаш йолаш я, хьачукхийса цхьацца. Цхьа иштта индивидуально болх бича, цӀена долаш, цӀена хургйолаш моттигаш я цига. Вайна ма харра, вай къаман цӀено керттера латташ йола хӀама я-кх из гӀалгӀай къаман. Аьлча, кхы мел дар дӀадаьлча, вай Ӏадата хьаьшах лаьрхӀа, хьаьша цӀа яхаш, цӀена латташ цӀа хул-кх вай саг дӀа ца водаш. Из санна хӀара гӀалгӀа ший коа цӀено еш, тоадеш хул. ХӀаьта цхьа кхетам ба вай кӀезига эшабенна. Из малагӀа ба? Укх коара дӀаарадаьккхача тӀехьа цу дӀахо арахьа дар. Са дийхьо я дац цох, аьнна, цунах кӀезига уйла ю вай. ТӀаккха дингахьа диллачул тӀехьа къаьстта цу хӀаман теркам бе беза йоах Ӏаламнаха. Мухьаммад, хӀанз дино фу йоах, из ара орам лардар, из доазув колчал чӀоагӀа из ара ларъе ма йоахий дино. Мишта хила веза из бусалба саг хӀанз? Эггара хьалха, Жабраил, цу хьакъехьа къамаьл делехь, аргдар аз, Дала йоах: «ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون». Шух цхьа тоаба хийла, йоах Дала, дикача хӀаман нах тӀахьехаш, амар-нахьи деш. Иштта из юкъе тоаба йолаш дола къам дале, паччахьалкхе яле, тайпа дале, йоах Дала, уж нах, из къам, из тайпа, из тоаба я шоана, йоах Дала, даькъала хургбараш. Дуненахьа, къематдийнахьа. Цар паччахьалкхе тоалургья, цар мохк тоалургба, цар къам тоалургда, цар могашал тоалургья, цар рузкъа тоалургда, цар мел долаш дола хӀама тоалургда цар. Цар мел дола хӀама тоаденна хургда, йоах Дала. Из бахьан тахан укх оалача тхо хьа а дийха, е оалача хьаярах шоана баркал оал аз. ХӀана аьлча, Дала де яхаш дола хӀама деш да шо. ТӀаккха амар-нахьи деча наха юкъе, цу тоаба юкъе чудоагӀаш хул шо, тхо. ТӀаккха шозлагӀа, дий хьона, е комитет экологии хьакъехьа аргдар аз. ХӀанз шу долаш денз хьа акхарца цхьана, тӀаккха е партия «Единая Россия» яхаш йий вай, царца цхьана, дий хьона, е 2017-гӀча шера, дий хьона, Ӏалам цӀено аьнна, дий хьона, хьакхайкадаь ма дий шу Россен паччахьалкхен кара. Акхар, дий хьона, къаьстта цу партия «Единая Россия» дий хьона, цар тӀа а хьийха, иштта цхьана, дий хьона, ераш болаш, комитет по экологии йолаш цхьана, дий хьона, болх баьб, оаха кӀезига-дукха, сел дукха баь беце. ТӀаккха из бахьанца укх органас, именно комитет по экологии, дий хьона, къахьегаш ба ераш, акхарна тӀера дар доккха дукха да, акхарна Даьла раьза хилва. Болх, дий хьона, дог ца эккхаш дӀахо дӀабахьа беза. КхозлагӀа, Дала, дий хьона, йоах: «هو أنشأكم من الأرض واستعمركم فيها». Цу лаьттагӀа шо хьакхелла, йоах Дала. Цу чухь шо даха ховшадаьр со ва шоана, йоах Дала. ТӀаккха цу лаьттагӀа вай хьакхелла хилча Дала, цу чухь вай даха ховшадаь хилча, вай эрсий меттала материал я из, вай цу хьадаьд вай цу лаьттагӀа Дала. Вай улб ба из, вай дух да из. Вай дийхьа кӀийле я из. Цу чухь даха ховшадаьд Ӏа шо, йоах Дала. Вай цӀа да из. ТӀаккха малагӀа хьаькъал долаш вола саг ва ший овла кегбергбар, ший овла хоадабергбар? МалагӀа хьаькъал долаш вола саг ва ший цӀа дохадергдар? Тахан уж нувхаш кхувш ца еш, Ӏокхувсаш боахкаш болаш бола нах. Строймусор хилва из, цӀагӀара дӀаяхьа мусор хилва из, хьунагӀа садаӀа вахача Ӏокхосса мусор хилва из. Уж нах шоай цӀа дохадеш, шоай овла хоадабеш боахкаш бола нах ба уж. ТӀаккха дукха дий хьона бусалба дингахьа къамаьлаш доагӀа дий хьона Ӏалам лорадарах лаьца. Бусалба динца саг, Дала саг хьакхелла, хьайба мо дӀахийца вита вац саг. Дала сага хьаькъал деннад, сага дий хьона дин деннад. ТӀаккха лаьтта дий хьона Дала йоах: ظهر الفساد في الأرض، ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Лаьттан тӀехьа, хи чу бохамаш гучадаьлар, йоах Дала. Бохамаш. Лазараш, лаьтта чухарцар, форда цхьацца хулаш дола хӀамаш, форда чу довш дола хьайбаш, بما كسبت أيدي الناس, наьха кулгаш хьадаь хӀама бахьанца. ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Цар даь долаш дола къинош, цар баь болаш бола бохам, цу лаьттан тӀа цар даь зулам, цу фордаш цар даь зулам, цу зуламанца, цу къиноех цар чам баккхийта. Дала цхьацца бохамаш гучадаьхар аз, йоах, лаьттан тӀехьа, хи чу. Лазараш хилва уж, йокъал хилва из. ТӀаккха уж нах, уж лаьттан тӀехьа, хи чу бохам беш дола адам юхадерзаргдолаш, аз чам баккхар царга, йоах. Шоаш даьча хӀамах чам баккхар аз царга, йоах. ТӀаккха Дала дий хьона иштта яхаш хилча, тахан вайна хьахулаш латташ дола лазараш, тахан дий хьона вайна тӀадоагӀаш дола балаш, наха дий хьона хьадеш дола къинош бахьанца да уж. ТӀаккха Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, сигала ваьккхача хана йоах: رأيت رجلا يتقلب في أنهار الجنة في شجرة قطعها من ظهر الطريق كانت تؤذي الناس. Со сигала ваьккхача хана саг вайра сона, йоах, ялсмалера хишка сакъердаш волаш, лувчаш волаш, дӀакӀалт-хьакӀалт волаш, цу ялсмалера хишта сакъердаш хиннав из. Фу бахьан дар из аьлча, йоах, цхьа га яр, йоах, кӀацхала га. Пайда хьалуш йоацаш, йокъа енна, наха дӀаводачоа, хьаводачоа новкъарле еш ягӀаш йола га яр из, йоах. ТӀаккха из га цо дӀаяккхарах Дала из паргӀато еннай цу сага. ТӀаккха цхьаькханахьа доагӀа дий хьона: من قطع سدرة صوب الله رأسه في النار. Наха пайда хьалуш йолаш, эшаш йолаш, накъайоалаш йолаш, Ӏилой, сомлой, хьайба накъайоалае йолаш йола га дӀаяьккха вола саг, йоах, Дала цун корта жожагӀате чу болабу, йоах. ТӀаккха цхьаькханахьа доагӀа дий хьона: الإيمان بضع وسبعون شعبة. Иман, йоах, 77 дакъа да шоана, йоах, дарж да шоана. Царех أعلاها كلمة لا إله إلا الله. Царех эггара лакха дола дарж, йоах, لا إله إلا الله яха дош да шоана. وأدناها إماطة الأذى عن الطريق، والحياء شعبة من الإيمان. Эггара лохагӀа дола дарж, йоах, наькъа тӀара уллаш йола нувх яле, га яле, моллагӀа новкъа хӀама наькъа тӀара дӀаяккхар да шоана, йоах, эггара лохагӀа дола дарж. والحياء شعبة من الإيمان. Эхь хетар, эхь хетар, Жабраил, имана даржех дарж да шоана, йоах. ТӀаккха из нувх Ӏокхувсаш вола саг, саготал хьоахадаь дац из, наькъа тӀара новкъара хӀама дӀаяккхар эггара лохагӀа дарж да, йоах, цун юххе хьахьоахадаь да из: والحياء شعبة من الإيمان. Эхь хетар дий хьона иман даржех дарж да шоана, аьнна. ХӀана аьлча из нувх эхь ца хеташ саго мара кхоссаргьяц Ӏа. ТӀаккха والحياء شعبة من الإيمان яхаш хилча, из эхь хетаде сага из нувх Ӏокхосса. ТӀаккха из наькъа тӀара нувх дӀаяккхар, новкъара хӀама дӀаяккхар эггара лохагӀа дарж да яхаш хилча, из Ӏокхувсаш вола саг чӀоагӀа кхераме веций? Цхьаккха дарж хулий цун? Мухьаммад, хьажал, тахан наха оал-кх, хӀанз цхьа къамаьл дувц хьо эттача, аз ахча дӀалу оал, уж дӀакхухьаргья уж. ТӀаккха оал, хӀанз тхьовра белгалдаьккхарий вайна, ха дӀаяхача дӀаарадоаккх, тӀормий дӀарабаьккха Ӏооттабу ха дӀаяхача. Ший-ший ха я, ший-ший хӀама долаш ма йий ара болх. Ӏуйрийна ара болх беш, нах балха дӀабахале дӀабахьа деш. ТӀаккха цул совгӀа, цхьачо машен чу водашехь дӀаара кхосса лостий. Уж вайна бӀаргадайна хӀамаш да тахан. Латташ наьха, вайна юкъе латташ хӀамаш да-кх уж, вай дувце ца дувце. Цхьачо оал со могаш воацаш ва, сона из цӀерий кӀур лаллуц, из фу да лазар долаш ва, из хӀанз хьабелгалдаьккхар-кх, уж лазараш, деррига хӀамаш мичара хьадоагӀаш да тахан. ТӀаккха тахан адам бе-бе да, хьаькъалаш бе-бе да. Бераш а кхыметтел тахан деша долхаш хилча, тика дӀатӀаэтта хӀама ийцача тӀа, каьхат дӀатӀахька Ӏокхесса дӀадолх. Там бакъ да из. Наькъа тӀа Ӏодуш Ӏокхесса. ТӀаккха тахан вай хьалкхувш йола тӀехье, боккхагӀчар е масал дӀалуш хилча, хьалкхувчар цу даьшкара хьаийна ма дий из масал. ТӀаккха цар из хӀама леладеш хилча, дӀахо дӀавеча хана чу вайна фу хургда, вай ийдуй вай цу хӀаман. Массадола хӀама бехк боаккх вайна, цхьаккха сага шийна бехк баккхац, са зӀамига бехке вий хьо удовне. ХӀанз цхьа хьакъ дино фу йоах, мишта хила веза из саг, мишта беза из вале, из нувх кхыйола моллагӀа хӀама из яле, из лардара, из Ӏалам лардара, из цӀендара мишта хила веза из саг. Дала йоах: «عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم». Шоана тӀера дар шоай дегӀамаш да, йоах Дала. Шуга аз хоаттадар шун керттера да, оаш хьадаьр да. Наха даьчох аз хоаттаргдац шуга, йоах Дала. Из бахьанца хӀара саг могаш вале, мукъа вале, веце, из хьатӀаийца йий цо шийна, из нувх дӀакхоссаргйолаш, из хӀама Ӏооттаяь йий цо, из дий хьона, из пхьегӀа. Ханнахьа, хӀана, бусалба саг ха лораеш хила везаш ва. Бусалба саг дош лорадеш хила везаш ва. Хьа воагӀаргва аьнна дий Ӏа, 8 сахьат даьлча, 1 минот даьлча, 8 доацача хила везаш ва хьо. ТӀаккха из саг бехктокхаме ца латтар да из саг. Бехктокхам яхар цунна фу ца хар да из. Из нувх дий, хӀаьта-вета дӀакхосса езаш хилча, сага шийна аттагӀа дац, ханнахьа дӀа-хьа дий хьона из Ӏооттача. ХӀаьта-вета яхь езаш хилча. Саг дий хьона бехктокхаме хила веза цу гӀулакха дий хьона, нувх яле, кхыдола хӀама дале. ТӀаккха цхьаькха цхьа хӀама дар аз. Наькъа истож тахан, тхьовра аьлар, кора ара кхосса аьле. Из вайна бӀаргадайна хӀама да из. Къаьстта дий хьона, хьун юкъе гӀолла долхаш дола наькъаш дий, цу наькъашта йисте гӀолла хьун юкъе чубаха, йоархӀашта юкъе чубаха, хийла из тӀормиг уллаш хул нувхех бадзе. ТӀаккха из Ӏокхувсаш бола, догӀаца хьаухаш Ӏомаш делха уж, наха Ӏокхувсаш да уж. ТӀаккха цӀалата дий хьона из новкъа хӀама Ӏокхоссар харцахьа да, хьарам да, Дала цох Ӏазап дергда цу сага. ШоллагӀа дале, цу наькъа хозле. Цу наькъа хозле дий хьона йоа ю цо. Вай кӀезига дукхагӀа къахьега деза вай фуннагӀа де. ДӀа дий хьона саьрг тӀаьда болча хана сотбе оалий, тӀаьда болча хана саьрг сотбе беза вай. Нувх Ӏокхесса дӀа-Ӏама саг вий, хьай безам мел цунна хьехар де, хьай безам мел цунна топ тӀаотте. Из топ тӀа дӀамаьнга, хӀаьта Ӏокхоссаргья цо из. ЦӀагӀара даьш-ноанаш хьеха деза оалий вай, Даьла возаллора, цу даьш-ноанаша хьехарах тарра ишколаш ма из хьеха дезаш. Порядок хила деза, низам хила деза, дӀахьеха деза цу берашта дий хьона. Из цӀено лораяр яхар. Фу яхар дӀахайта деза, цох хьадоалаш дола зе. МалагӀа зе хургда цу сага нувх Ӏокхайсача дӀахайта деза. Дала фу йоах цох дӀахайта деза, дино фу йоах цох дӀахайта деза. Вай мохк, вай мехка малагӀа цох зе доал дӀахайта деза цу берашта. Царех дӀадовла деза-кх зӀамига болча хана денз. Иштта вай из тӀехье хьалкхийой, кхоане дий хьона кӀезига маьршагӀа дикагӀа хургья аьнна хет сона вай. Наьсаре араваьлча Ӏуйрийна иштта бӀаргагу-кх хӀанз Ӏалихан, кхыбола юртда, иштта арабаьле Ӏуйра хьожаш хул-кх уж моттигаш, дани мича нувх я, кхыдар фу болх дӀабодаш ба шоай. ХӀаьта цхьацца моттигаш бӀаргагу хьона, из никъ Ӏобиллача тӀа, из никъ бух бий, цига цхьа кӀоаг баьккхе, цхьа а деш волаш хул. ТӀаккха укхаза дӀа ца кховш, из бутт, из хьалийдзе нувхаш хьалув цхьа чу. Хаза Ӏа яхар цхьа чӀоагӀа ют, са Ӏа дехьа волча цхьа чӀоагӀа кхосс, цул тӀехьа из хьалбизе латташ хул цига. ХӀанз из мо ба болх цу хьакъ, мишта цхьа тӀахьожам хӀама дий шун цига шун? ХӀара сага ший иман, ший ислам да. Эздел, иман долаш вола саго дергдац из хӀама. Из нагахьа санна дӀа ца кхоачаш болча наха, бакъдар аьлча, из массахана леладе деза, наха хьалхадаха деза. Кхетам хувцабелаш. Кхетам хувцабе беза наха дикача оагӀора. Даьла кӀоаг баьккхе, дӀакхессе, дӀа ма болх. Ший гӀулакх даьлча, тур дӀа а тассе, дӀавода, хьарадаьккха лаьтта латташ хул. ТӀаккха ӀовоагӀаш вола саг цу чу Ӏочуэккха тарлургва, машен цу чу Ӏочуэккха тарлургья, бер Ӏочуэккха тарлургда. Сакхетам бац цунна дӀаийле, Даьла, аз кӀоаг баьккхаб, хьа дӀавахачул тӀехьагӀа со бахьанца зулам хургда-кх сага аьнна. Уж ба ма наха Ӏа яхача тайпара сходашта иштта моттиге лелаю оаха. Ну, из кӀоаг баьккха моттиг Никъ боба моттиг нийсъелча, специально штрафаш етташ моттиг я, административни комисси я тха районе хьаяь. ДӀабахе сразу акт хьаоттае, цу сага предписани хьае. Ну, штраф йоккха яц, 300 тум, 500 тум я, но цкъа Ӏа дӀатохе, шоллагӀа моттиг уйла ергья хьона цу саго. Примерно хӀанз саго хьаараяьккха, турба хьаарайилла йий цо, дӀанаӀкъ даха тхо, къайла латт, наӀ къайла латт, коа наӀ къайла латт, тӀаккха цига чувала йиш мичай хьа, бокъо мичай хьа, участковый цу чу мел ваха хов цунна. Цу участковыйс примерно цига протокол составить даь тхога хьадайте, направить дой цо официально, оаха дӀахо оттадох. Иштта болх бу. Аз турба хьоаяь йолаш ма хар дика, арка хургда са хаттар, тахан сакхетам хьоабер, къа наьха сакхетам бац. ХӀаьта сага сакхетам ба, ший коа дӀаараяьккха Ӏокхесса йиш хилар. Иштта сакхетам ба цунна из никъ бохабаьб турба даьчул, из юха дӀакъовлабеце. ТӀаккха из мо дукха ха йоацаш тха а хилар, иштта даьхка, тха съёмочни группа цхьана даьхка хилар тха тоаба. Цига даьхка, комитета болхло вар тхона царна, цу цӀагӀара хьараваьнна саг из чӀоагӀа баге йиттар цига чу. ТӀаккха, дӀаиллача тӀа турба хи чу хьачуйилла уллац. Нахьара дӀадодаш цӀена хий ма дий из. ТӀаккха из дӀадодаш дола хи чу аз дӀаяьккха езар аьннача тӀа йоах цо, 65 шера мичахьа хиннав. То, хӀанз ма чӀоагӀа бӀаргаяйнай хьона, йоах цо, 65 шера мичахьа. ТӀаккха хӀанз иштта къамаьл деш бола нах царна хӀанз, мишта болх бе беза царца? Дера мо нах, действительно, уж вай, толла болаш нах ма бац, хӀаьта болх ма бе беза царца. Мухьаммада мел хоза дийцар, мел дика дийцар, Даьла раьза хилва Мухьаммада. Иззал цхьа кӀезига сакхетам болаш вола саг, иштта из бусалба динца Ӏояздаь хилча, цунах хургдола, таӀазар ховш хилча, сона хац, из мо бола нах, из хала кхета, кӀезига кхетам болаш вола саг кхетаргволаш, хӀамаш ма деш, мишта дале, хӀанз кӀезиг-кӀезига болх беш, кӀезиг-кӀезига вай, из болх дӀахьош хилча, цхьа итоге, цхьа результат хургда аьнна ма хет сона, гаьнаш мел дукха дӀайийгӀай. Укх шера, тхай, Сунженский районе цхьа йиъ эзар ца кхоачаш гаьна йийгӀай укх шера, укх цхьан шера. ХӀанзалца хинна хӀамаш дац укх шера. 36 тысяч га дӀайийнай бӀаьсти. Кхы а юг йолаш я, кхы а дӀае езаш я. ЧӀоагӀа болх баьб, цхьан дийнахьа йийнай оаха, Зурзук, «Сады поколения», яхаш цхьа программа царна 400 гаьна цхьан дийнахьа йий, из них, 300 плодовый яр, вож ераш ивовый, вдоль реки, дӀайийгӀа уж яр, 100 уж яр. Оаш болх хьабеш латт. ТӀехьара тӀа цӀено еш, хьалха дӀадолхаш латт деррига. ТӀехьара тӀа шоана уж Ӏокхувсаш ца Ӏеш боагӀа юха. ТӀаккха юха из ӀацӀена мел даьр юха тӀехьара тӀа цӀендеш шо юха хьадоагӀа. ДӀахо бар дӀалургбий шун тӀаккха? Кхетам ца хуле, сага кхетам ца хуле, тоалургдолаш дац. Жабраил, со йистхургвар Ӏа пурам луре. Уж турбаш хьоаяь ях аз. Цул ийрчагӀа бӀеха хӀама дац. Ший коа, шийна бӀеха етташ йола хӀама, ший коа дӀаараяьккха, дӀаараяьккхай цу саго. Цул сов, дошо мо ӀодоагӀаш дола цӀенхаш ӀочуйоагӀийт цо из. Сона вообще во саг кхет из, малагӀа вале а. Цу сагагара мудар мара хьадаргдац. СурхгӀода баьб оаха из болх. Комитет экологии выявить даь, уж турбаш. СурхгӀода Буро кӀале. ДӀайоаккхача дӀаяьккхар ше, дӀа ца йоаккхача участковыйс дӀара баьнна оаха узаш хьаяхар. Ну, Ӏаяхача тайпара, дӀаяхачул тӀехьагӀа, юха из араяьккхачул тӀехьагӀа, уже сага кхетам ба из, хьаметта болх бе безар. Мухьаммада ма аьлла, ший бусалбаг ха деза, ший вола везалга ха деза, ший каш мича доал ха деза сага. Из цунна хьадагадохе, ший кхоана ахарте Ӏовужаргва хинначул тӀехьагӀа, кӀезига вӀалла саг вале кхеравала веза из, со вац. Из хьа кхетам хувцаргболаш, из болх бе беза царцани. Вай сага бехк боаккхаш хӀама дац, вай дувцар тахан, вай этташ дола хьал да, хӀана аьлча совет Ӏадал долча хана иштта дукха хӀама хиннадац вай мехка. Наьха кхетамаш кхыча бесса хиннаб вай. Хьалха совет Ӏадал долча хана, хӀанз пример я хьона, цу Бакинский трасса, М-29 яха трасса тӀа, хӀара дийнахьа доахам лел цига чу. Из доахам коа ара даьлча, да Ӏохов. Дукха ха йоацаш Дабий-Юрта говро нах боабаьб. Цу трасса тӀа моттиг я нах боабаь. ТӀаккха бесхозный сход да из леладар. Дай ма бий цар, бесхозный да хьа коа арадаьнначул тӀехьагӀа. ТӀаккха оаха цига загон хьаяьй. Трасса юхе. Загон хьа а яь, доахам дӀачудохк оаха. 30, 35 бежан дӀачуделле, сарралца лоаттаду оаха цига. ТӀаккха ший бежан мичад, чудилла доал, хьанна дӀалаьцад аьнна, хьааравала веза саг. Из кхетам ба боацаш. Из моттиг хьанийсъе еза. ТӀаккха, Ӏа яхача тайпара совет Ӏадал долча хана, Из мо да бежан хьалаьцача, погонщико дига-дига совхозе Ӏочудугар. Специально моттиг яр. 25 рублей дӀаделча мара хьона бежан хьалувцар. Штраф дӀаэле, дӀадугар Ӏа бежан. ДӀа ши тума кхоссон дукха ахча дар цу хана. ДӀаденначул тӀехьагӀа хьа бежан Ӏа лорам дора. ХьажкӀаш дийхьа дӀачудахача, хьалаьцачул тӀехьагӀа погонщико Ӏодигар мара кхы юкъ эцар. Цхьаккха хӀама алацар, нийса дар. ТӀаккха из дӀаяьннай, из механизм дӀаяьннай, новый вер хьаяь яц вай. ТӀаккха кхетам Ӏобежаб. Вай дукха тахан ювцар цӀено я, цӀено хаьттача тӀа тахан. Фу де дезаш да вай хӀанз, цхьан лара вай хӀама дӀагӀоттадолаш? ХӀанз маьждиге дувцаш латтар, телевидене дувцаш, оаш дувц, берригаш укх хӀаман тӀа тайжа багӀаш ба. Массанега Ӏаладийхачул тӀехьагӀа берригаш цамогаш ба, уж нувхаш бахьан долаш. Уж йоаг-йоаг яхаш аьри ара. Ӏокхувсараш берригаш шоаш ба. Фу де деза цох? Укханах Дала аьннадале, ер хӀанз вай, аз тхьовра аьннад из уже, е сбори, вывози ер организовать е еза. Организовать администрацеш, региональный оператор хӀанз хьахинначул тӀехьагӀа из сбор-вывоз организовать де, из хан-ханахьа цар шоай хьаарайоаккхаш йола мусор, из дӀаоттаяр, ший расписанех, из ший ханахьа из ца дечо, из хьаара ца йоаккхачо, цунна таӀазар де деза. Из ханахьа дӀахьош веце, нагахьа санна из вывоз е езар, инвестор из вале, ЖКХ из яле, царна таӀазар деш, царна бехк боаккхаш, из болх хьабе беза. Е полигон нормально организовать де, переработка, сортировка, утилизация, из вай хьавӀашагӀтехьаяьккхачул тӀехьагӀа, Дала мукъалахь, Дала аьннадале, кӀезиг-кӀезига доагӀаш хьа меттадоагӀаргда ер, иштта меттадоагӀаргда аьнна хет сона ер. «Чистая страна» яхаш федеральни программе 17-го года болх беш я из, Дала мукъалахь, хӀанз уже ши проектно-сметная документация хьа а яь, тоже экспертиза хӀанз дӀайоахьийташ да тхо, укх кӀира дӀаяхьийта езаш я тха из, яьл езаш я тха уж проекташ. Назране хинна йола свалка я, Гамурзиево, территория Гамурзиевский я из, но город Назрань свалка яр из, хьал Варшава техстанци бу хьалчувахача. Из я хӀанз Сунженский, сельское поселение Нестеровское территория я из, но таханарча дийнахьа свалка из ликвидация оал цох, ликвидация накопленного экологического ущерба прошлых лет, несанкционированная свалка оалаш хинна моттигаш я уж. Уж моттигаш хьатоаяь, цу чура мусор дӀа а яхьа, полигон дӀаяхьа еза мусор. Полигонаш цу чу дӀачуенна, е моттиг, е кӀоаг болаш бола моттиг ер хьатоаяь, цу проекта чу Ӏояздаь латт из, цу чу указать даь латт из, фу де деза, мала де деза, мишта да. Дала мукъалахь, из болх, из ши свалка в 2018 году Москве къахьийга болх беш да тхо, в 18-м году тхона из включить ергйолаш, из ши свалка ликвидаци. А, примерно, орган исполнительной власти, хӀанз уж программаш мишта я, федеральни органаш участвовать деш, йоккха объекташ я, федерального значения объекташ я цар. Регионального значения ераш я, хӀанз, примерно, комитет экологии, Минстрой ЖКХ, цар участвовать деш я, ший-ший разделаш я цига. Но муниципалитеташ участвовать деш я, моттигаш я цига участвовать де дезаш. ХӀанз оаха развитие водохозяйственного комплекса яхаш цхьа программа я тха, беррига укрепленеш ю оаха, йиха латташ я беррига укрепленеш тоаю оаха. ХӀанз дӀаболабаь экологическая реабилитация водных объектов яхаш, из цун йиъ направлени я цу федеральни программа чу. ХӀанз СепсагӀа пруд тоабеш латт оаха. Полностью цу чу мел, ну, тоабаь баьлча бӀаргагургба из, до конца года тоабаь Ӏооттабеш ба из. Вай республике бакъахьа дар муниципалитеташ участвовать де йиш йолаш я цига, де дезаш я цига участвовать. ХӀанз тхо Москве Ӏодахача, цу Минприроды России, Федеральное агентство водных ресурсов, муниципальни программаш я цига. Цига реконструкция, строительство очистных сооружений. Дукха механизмаш йолаш я цу чу. Вай муниципалитеташ пока деш яц, таханарча дийнахьа цхьаннахьа участвовать дац вай муниципалитеташ цу программаш. Но дича, опять же, акхар очистной сооруженеш хьатоае йиш я акхар. Канализаци. Коллектораш я, уж хьае йиш я акхар. Уж беррига укрепленеш е йиш я акхар, шоай муниципального значения беррига укрепленеш, развитие водохозяйственного комплекса яхаш программе федеральни. Дувцар хоза болх ба, хӀаьта хӀанз шун цхьаннена низ тоъаргбац белхага. Вай дӀа-хьа дувце тоъаргбац, хӀана аьлча. Тхьовра, хӀанз тха кегий долча хана, тха ишколе дахача хана, тахан долаш да из, хӀаьта цу хана хиннача тайпара дац таханара гӀулакх. Цу хана хӀара кӀира бераш арадоахар, арта цӀенъе аьле. Жаба. Хьехархой шоай хьалха баьле. Эзиди класс да, арта цӀенъяйтар. Школашка болх бодаш латт. ЦӀенъяйтар иштта. ХӀана из дар, ну, тахан да вай из. Шин бетта цӀагӀа хила тарлу, кхаь бетта цӀагӀа хила тарлу. Цу хана санна хӀара кӀира дац. Цу хана кхайнашта дугар бераш хӀара даьхе. 10-лаш, 11-лаш багӀараш. Иштта лакхера дешара заведенешка багӀараш бугар кхайтӀа, кхайнаш чуэца деза, из де деза аьле. Масал дар ала ях аз, малагӀа да хӀама, боккхагӀбараш шоаш хьалха болаш, масал дар тӀехьа зӀамагӀбараш дӀабукъаш. Тахан из хӀама кӀезига юхадаьннад вай. ТӀаккха цу мо дола хӀама, тахан оаш Ӏаьдалца цхьана дӀаэтта, нувхаш дӀакхухьаш, из деш, цӀено еш болх бер пайдана хургдац, тӀехьа дӀахо хьабоагӀаш, уж юха Ӏотувсаш хьабоагӀаш хилча. ТӀаккха из хӀама вайна юкъе хургдоацаш, укх кегийчарца, ишколашца, дешара заведенешца цхьа юкъара, цхьан барт болаш, цхьа болх хила беза цу хӀамангахь. Болх бе беза. ТӀаккха аз тхьовра хьоахадир из, укх шера баь бола болх дӀадахача дукха шерашка баь бац. Цудухьа из кӀезиг-кӀезига наха, уж харцахьа баьнна нах, уж дукха мича ба уж. Бам. Уж хьатолба хийца, цӀено хилча, бӀаргайча, массанахьа цӀена латташ хилча, аз Ӏокхоссара кӀезига юкъоза саг. Школе болх, действительно, укх шера болх бам баьб, дукха баьб, субботникаш-м хӀанз сентябрь хьакхаччалца валла хаьда дац, хӀара субботе. Цхьа школа цӀенъеш доалмаш доал вай доазув. Жабраил. Ну, школашка, юрт, массанахьа болхаш баьб, бам баьб укх шера дукха. Уж белхаш-м леладеш да, хьалха мо дий хьона, иштта дикъден долхаш деце. Из, масала, хӀанз свалкаш дӀаяха яхаш хьадувций акхар? Масала, Сурхо цӀера свалка дӀаяьккха шу да. Свалка дӀаяьккхай Ӏа. ТӀаккха свалка дӀа ма яьккхинге нах бахаш ба, уж хьалха свалка тӀа нувхаш Ӏокхийса, нувхаш Ӏокхийса нах болаш ба. ТӀаккха цу наха терко е езий. Масала, дий хьона, хӀанз «Эколайф» а дувцаш вож, дий хьона, «Чистый мир» яхаш, уж «Чистый мир». Йолаш я уж организацеш. Ӏа ялат тхьовра, дий хьона, 300 сом, 300 рублей дӀадалаш дӀахьо из. Из 300 рублей тахан доацаш нах хургба аьнна хет сона. Из дале, лургдоацаш нах хургба вайна. Из сакхетам боацаш хулий, аз санна нувхашта 300 рублей бетта аьнна. Цу мо болча наха, дий хьона, кӀезига хулий, временный площадка оал цох. Цхьаннахьа уж нувхаш хьагулъяь, цигачара, дий хьона, мах боацаш. Масала, хьалха, дий хьона, ер Илдарха-ГӀалий, ер из моттиг. Ӏа Ӏояхьача, машенаца Ӏа Ӏохьой, мах боацаш, Ӏа Ӏояхка, Ӏа Ӏокхувсача шерхьа, прицепах 50 рублей дар, газелях 100 рублей дар. Атта дар из. Бетта хьаӀояь, нувх Ӏояхье, 100 рублей дӀадале, дий хьона, чувоагӀар хьо. Атта из мо хӀама дора наха. Тахан, дий хьона, цу Карабулакера дӀаяьккхай, Назранера дӀаяьккхай, Кхачахьарера дӀаяьккхай, тӀаккха. Вай фуннагӀа дувцарах, дӀаяккхар-м дика да, Ӏолела ала чӀоагӀа. Вай фуннагӀа дувцарах, е нах болаш ба, е нах бахаш ба, нувхаш хьаӀовгӀа наьха, уж Ӏо ца кхийсача цхьацца бола нах Ӏеббац. ХьунагӀа кхийса, аьлешка кхийса, вай тхьовра яхача тайпара, дий, наькъа дехе кхийса, Ӏеббалуш бац. Цу наха, дий хьона, цхьа моттиг хьае езар аьнна хет сона. Хьажал, нах укхаза метте, дий хьона, Ӏояхкаргья шоай нувхаш, мах боацаш, Даьла ший духьа укхазара оаха дӀакхухьаргья шоана аьнна, цхьа моттиг е езар аьнна хет сона. Мухьаммад, Ӏа йийца Карабулаке, Мухарбик, хьогӀ еза, контейнераш восьмикубовый мо цун латташ я. ХӀара юрт яха. ХӀара юрт. ГӀалаш дика яр уж. ХӀара юрт, дий хьона, наха бахьан хургдоацаш дий уж. Юртара ваьнна саг Карабулаке из Ӏочутасса воагӀа. Цига ца ваха, дий хьона, саг из дукха хӀама дергдолаш хул саг. Бахьан хургдоацаш дий цу наха, бахьан дехаш болча наха бахьан хургдоацаш воагӀа езар вай. Да, Мухьаммад, тӀаккха из машин чу илла, из дӀаяхьа выгодно дац цунна, 200 рублей дӀадерча цунна дӀахьош хилча. Даже селхан къамаьл даьд аз «Экосистема», цунца кулга хургда цунца. Цо 200 рублей яхар, шоайчар деш дола договораш дий, по 200. 200 рублей ду цар. По 200 рублей. Шоаш доккхаш дац, хӀана аьлча, из машен латте еза, из бӀаргац наха. Хьадаьккха кисара дӀалуш дола ахча бӀаргагу, а машен чу Ӏочудода бензин, ший наькъа, дий хьона, из кхетац. Йоаеш ваха, из саг цох уйла ец. Йо, йо, а вешта, машен наькъа цхьа хилча попутно аьле, оалий? Авари хул кхы да. Попутно, дий хьона, дӀахьош нийслу сага, се водача хана дӀахьоргья-кх аз, из хул, аьттув ваха сага из. Хилча, дий, цу сага, нувхаш Ӏокхувсаш волча сага, цунна миччахьа из верза ваха моттиг хургйоацаш, дӀавийрзача контейнер, хьавийрзача контейнер, дӀахьажа площадка хилча, дий хьона, цунна хозаргьяцар из Ӏа. ОагӀув е езар аьнна, вай мохк ма бий ер. Ясари, уж мо моттигаш бӀаргаяйнай вай. Иштта я латташ, йоккха, шоай аьшкан хьаяь бахкаш я цига латташ. Ӏочутасса нувхам. ХӀаьта цхьаволчарна цхьа 100 сурт хул цига чу хьо цецвоаккхаш. Уж бахкаш яьсса хул, гуна пакеташ латташ хул. Сага кхетам ба-кх из. Сага сакхетам ба-кх из, латта аьлча. ДӀакхета беза-кх вай уж. Бе он къахьегам деза. Но цхьа хӀама аргда аз, хӀама хувцалуш ма доагӀа шоана. Хьалха хинна ситуаци, тахан латта ситуаци. Нах хьакхеташ латт, мусор кӀезигагӀа я. ХӀанз тха наькъаш да, Экажево, Гази-Юрт, внутренний дорогаш оал царех, Сурхахи, Яндри внутренний наькъаш да уж, цига нах бахац ца яхе. Даьла къинах Германе служить даьд аз. Цига цӀенъяр. Цхьайолча хана, со хьавоагӀача хана, Везан Даьла, аз служить даь моттиг я хьо аьнна хеташ, хоза ма хет сона, из цӀенлуш наькъаш хьацӀендаьчул тӀехьагӀа латташ. ТӀаккха цӀено я. ТӀаккха вайна гой, Итале доаллар, кхычахьа доаллар, цига вообще города юкъе ма латтий мусор Ӏокхийса. Палермо ла. ТӀаккха хувцамаш ба хьона. Къахьега деза вай, полностью дӀадаргдолаш. Цига фу де деза аьлча, из цикл, из мусор хьахинна моменте, из мусор дӀакхача езаш йола моттиг я. Тахка деза-кх вай, из мусор мича хьаараяьнначул тӀехьагӀа дӀакхоачашйола моттиг я. Из никъ лорабе беза-кх вай. Вай из никъ лорабе вӀаштӀехьадоале, из хьаараяьнна моттиг я, из Ӏоюжаргйола моттиг я. Из проблема дӀаяргья Дала аьнна дале. ХӀанз укхо ювцаш из полигон хьаяь яларе, сона массахана дагайоал из полигон, езаш я из. Из полигон ца хилча, наха создавать де дезаш хул вай условия. Временно Ӏояхка, временно Ӏо ца яхка. Ну, из полигон хуле, тӀаккха хов вайна, укхо Ӏооттаргья, укхо ший хана дӀахьоргья, укхо машенаш дӀахьоргья, укхо машенаш со тӀехьа воагӀаргва, укхунна Ӏоюжа, укхунна штраф тохаргья, укхо дӀакхаьчачул тӀехьагӀа из мусор ший езаш йола моттиг разобрать де Ӏооттаргья. ТӀаккха чакхйоалац. Эрсий меттала шоай график хургья-кх, шун белха хӀама хургья. Дика да, Даьла раьза хилва хьадахкара, оаха баркал оал шоана, оаш бер дика болх ба, Дала дӀахо дӀадаха аьттув лолба шоана. Амин. ХӀаьта мехкахошта дехар хургда тха, керттера хӀара сага из уйла е езаш дола хӀама да, из гӀалгӀа хилар, бусалба хилар. ТӀаккха вай дай Ӏадаташ хьаийцачул тӀехьагӀа из цӀено яхаш дола хӀама вай дегӀаца долаш хӀама да из, хӀаране цӀагӀа долаш хӀама да из. ХӀаьта къаьстта кхетам хила беза, цӀагӀара араваьнначул тӀехьагӀа цун доазув сецаш доацилга. Цу урам тӀа из вахаш вале, цу урам тӀа да цун доазув, цу юрта да, укх мехка да. Дала дикача хӀаман тӀа дӀадаха низ лолба вай, маьрша Ӏалда шо. Амин. Амин. Даьла раьза хилва, Жабраил.